Phuluni alongta Phuluni Press Club amahang pathek pontanglo. Khiruni along Tata Mobile truck pen kang hua theng pikine. Singbia phan Karbiang longrong saramai tumpen kirap kapajera. Karom pini kari prime time long pen nili Samir Sinja indicator pi non birtang tompen arjuik tha. Manza Forest Range pen kinep tanga sangti Ranger ACF Bikrom rong pi pen sangting hu thusi ahem theko bolong sangti ka che thokna. Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hang pen ACF Bikrom rong pi phan kopie kangsai PG. Manja Forest Range pen sangti kinep tanga phi ACF Bikrom rong pi pen sikasuring koira pho tangka ke ha nang nep cek lo nang nep lo ni tumbang ako la jo bang pupu lo gari bang da baido bang wan pida lo isia office lo aman ni tumbang ta ada prang chedam lo sar ni tum la son lo ni tum gari bang nang lo wek ta lo ACF sar bang nang lo pai la ke direct put pothai dak ko code ne tum tok ala jara lo pula ko ni tum da chewang rup lo ko DFO office long da chedam thu lo non ma nang tum chedam thu no ada sar pu long da damo sar pu pen damo pula ko sar pu office che along ke wang thu lo lata sar pu bang da bang che tong te apian bang ke ni tung e pothai lo pula ko ni tum da un elo po bang kud pothai lo po join ni lo he ama hem chedam thu rup lo hem dam lo nang ko lo non ma poisa bang na hang lo he Malo paisa nang hang ke? Poisa suring ko rapo. Kumalo nang hang ke? Poisa bang ACF si nang hang lo. ACF mane kalau bang lo. Bikrom rong pi. Bikrom rong pisi tangka nang hang. Laso ACF Bikrom rong pi akhi ada chema thasi kinep tanga sangti ami thanga hemalong si ki thokdam thuna tangka pidet pen aphianta sangti nang papon long le poisa ke bitang de lo ko laso sang ki bang ke ni tum chujodam long po bon sang ki da chujodam long le las aku sang tia garita aku ami thang hem si direct nang pathok sang ti nang thok there ke posi nang tum hang nang ke respo pilo nang tum pang le ande itum hang sa ala gari nang lopo buda nang tham the ason tha kha ni tum de le kagos ke chok che du kali kagos chok chi bang du Kumama lo dak ke do kagos se chok chi ang bo. Kagos se chok chi ke da ke lion sa dum ta chok chila इनके सुकूर तुमता आंधुनी तुमता चौकची इनते हला तुम बांगे पूर्वम नि तुम भाना आली रे मा नजोनांग लागी यालो नि तुम भान बांगे चुरी हला तुम हामा बचुना यालो है डॉक्यूमेंट्स के चौक से पेन गाड़ी के लोग तो सनंग डॉक्यूमेंट्स के चौकची पेन गाड़ी लोग को बांगे लसोनो सारो माने आनी सिहत घूमथोम ने बांगे हला आनी सी बांगे 40000 एन लो हला बांगे आगारी पैसा एंदर का आगारी दा सांकी दा बच्चू जोड़म लो ini dumhan bola tu atung kan bang ke acu joram long lok lo thom ne lo 40000 pe luplot lo ni tum bang ke 40000 kali la poisa pidiata agari ta khali gari jang thuan da hala kinep tanga sangti range sai hemalong ki thok nang ji alar kopia potsi ACF Bikrom rong pia hem theko balong thok dam rong ingnam rai kom sai kam ahem phuke Karbiang Long Autonomous Council ma mate ACF Bikrom rong PC ingnam rai kom asai kam ahem phulo jongsi kali pulote Bikrom rong pi pen kopia potsi kinep tanga sangti ami thanga hemalong thok dam rong lo puta ongdong atum pen karju pado Phulonia long pinianer lo por phai khri sia por malong pen press club amahang ke pathai ka birta nangle Phulonia long ta pherangki ki klematum aphai nang ki bat boma jo ke klem ki dam rapet mate ki sung ki boyanta chirap chitu rapet nang puwa kemang pen pini Phuloni press club amahang pathek pontanglo dir chuna rong pi pen ka che pehem phu amaelong alohi aman pen DPCK ame phu diganto tiron Kongchun bang Daniel Sunbe, Dihin chun bang Arun Lekthe, Kapathua chun bang Mongoling hi, Sen Moholdor Welfare Society Amephu Bimontiron, Kongchun bang Gonestiron atum chitongdun.
Phuloni Press Club along Keja Ponje tum lake Meipu Biren Goala Dun Meipu Dirchuna Rongpi Kongchun Bang Indrojit Rongphar Rap Kongchun Bang Sarpin Pokro Lapen Dihin Rimbang Barithi Tokbia tum pensi Phuloni Press Club along Jalin Ponpo Pusi Birta Ribdun Lo Pini nilitum dak Phuloni ahawar arong supilo Phuloni arong supilong kewang lake nilitum kewang nangkok athe la bangke nilitum Phuloni Press Club amhang apathek la solong sinilitum nang chetong dun lapen nilitum long wang rapet di fupen nilitum akong chun bang District Press Club of Karbeng long akong chun bang akai Danielson Bay lapen non hedjong Phuloni Press Club long kang waipon Maipu Biren Gola lapen Kongchun Bang Rongphar Sangho Indrojit Rongphar Sangho alang litum hansi kadok awe chedon sarpen Maipu lapen Kongchun Bang at pupek ponlo lasi nilitum ningarong par piglo je Phuloni Press Club amhang pathek pon lake pini chiti ni phai krepho ni si amhang pathek pon lo lapela so chiti ni phai krepho lake Phuloni constituency ahawar so ahawalong kedo anara tuman lake isia furki mo arnilo pusi ilitum cema thaponang bo media do an akorte ferangke klera per akorte injir do an atum sta mela ke isia furki molo pusi cema thadanang bo lasi Phuloni Press Club amhang pini pathek det per alang litum ke claim ke dam ke mesianji phansta me delitum District Press Club of Karbenglong ahin bensta me alang litum han hirjume pajirun lo lapen kewang jilang ani ansita me alang litum Kisung ke boy do analong tame niltum District Press Club of Karbenglong estame un an kacarap chito ki pidiem hanse niltum da sik ding lo Nijang Karbenglong Khironi Thana ke parlo Khironi Ingnam Rai ko matum Tata Mobile hum karthang kachong huwa thingpi Nebdun pusi kad news along Bertana pale Khironi Ingnam Rai ko matum Chiti ni phai krip horni Tata Mobile aphan plong dunsi thingpi kang huwa phan Nebdun Tata Mobile atrak alakha ke ASO 2BC 2393 henlo Ingnam Rai ko matum kaningja tengke Thingpi kang huwa tum thingpi pen ki kaju aphan bor ilo seta Ingnam Rai ko matum afya phi plung dunsi do pu arong kile an nebdun lo ni tum to kali tini lipen baji ki thomra chiti malom ni tum thola so Tata Mobile ni tum thelong lo mani tum signal pilo nang khang khadelo nang khang khadel joni sini tum hlung pen do gaung pu rong di masa rong an ni tum long dun lo agari phasi lo ka joni driver bang ke kaji lo asin tum da ke detect kuri long lo sita me ni tum la phasi lo ka joni tum gari hum ni tum bachi hu gari anda nahi no pichel ni tum kapor i ni tum ala baji phira chitim alam alo hitum so gari ke long dun hai long dun det pen hitum gari phasi baji gari lo baji phira chitim an long dun det pen mani tum gari phasi lo joni tum gari hum ni tum gari ta phasi tum lo chibung lo gari ni tum gari hum an ke tai nahi no tum lo la pen theng pi bang ke en sil pen si ke ban puni tum chini lo long ka se ponji pu tamia driver bang ka ji lo driver phani tum long lo lo tamia theng pi bang gari bang tum theng pi lo det la la bang mateni tum ini mana coba long lo bang Kopi pia thing pia beng. pi theng mana theng pi bang ke mix lo take la kopi pi theng pini mana nong ko ni to lang le lang pot mana theng pi bang ke mix la bang ke Wan bak ador tu gopne na government adon dak kan lo kan pada kan safety mana maximum 50-60,000 mana an amal dor do Karbenglong rong saramai kara langhin aro mai phu Bidya Singh ingti Kongchun Bangko molingti lapen Bidi sar Gobin rongpia tum Jalin Ponsi alang liri sangho tum pen sing bia phan pini kerap kapa jordam berta niltum pherang ki pen bertang pale Langhin constituency ke parlo bong et bia rong asar sing be kiso kapangji ajak ding kloya jo alangli mina hemarit lapen jopadap kichoji aphan antame katiko kason kidoalam karjulong pen Karbenglong rong asaramai kara jaipongaro Phuloni lapen langhin adarsha aro tum chelangsi kisodet bong etbe arong asar sing be ahem humrida kahumrida mahut Karbenglong rong asaramai atumpen jopadap kicho phan sang lapen masap tangka gerap pipajir teka tum dak langhin party non langhin pen nili tum ladak bong etbe rong
sing bi ku ahem nilitum isu la nikan thom ni dulu ku la si nilitum dak kara rong asara hin pen nilitum kelang pet pen si nilitum do ans tami nilitum alang li isu celang sabe tami biji hong tami celang yi pan si nilitum la dak ini alang li sing bi pan nilitum ane akira basa nang pajir ilo de labang so sing bi bo bang phugen de labang so rong ko piar pulo do dun ke labang ke rong asar do long asa ini Karbiang long rong sar amai kara pohin penilitum adak bong edbe rong sar kisu ku beta long pen sinilitum labang so Karbiang long rong sar amai hin pen ane subsuet same akirap na pajir pan sinilitum dak an ka humri glo pende alang li hok lo kisu ning kami thom bag dolo pusi beta nilitum long pon ateng pen sinilitum dak na ka humri glo kasi rong sar don bangke kaching hon ardi siwet mate kachilang ni kachi jinsu ni abang ardi siwet la sinil tum mathala sinil tum Karbiang long rong sar mai hin pen ke la pan si kera pajir thek chalo ma subsues tami sinilam thetalan si ripon la si pini nada neli pisu pulsi alang litung khobor kelong ajane si alang litung ni di keso ningkan ke thom nen andolo si lahai ke so ga chinia jok si pinya lang tum pen klam rap dam rapet rong saro wasar gedan asin uthot alang tum ningang sampen nang pajir lo asi laso aningang sampan ni ta klam rapet da rapet apot lasi dan ningang sampen lahai klam rapet na pajir apot ningang sam dolo asi klam an si ke klem nun thai ke dam nun thai ya phanan ke ilitum rong sara tum malong klem rapet ansu se paprang don ji pan pusi alitum long lam phi het kanta rong sara kadu ko klem rapet rong sar tum long ta tuneng rin dun thulo kalang lo rong sar rang litum pini ladang litum bong et rong pasorong asar alang li solet porang litum kara hinten kaching hon kontak ajo ini bangke nili la bong berong diri penahin mustami joro paro la pen mingkang sam dolo si put hot ansu sek iprang ya wangi tammi lobson kachera pon mate lobson chera pon thek je pansi nili hin tammi chuni pon thulo si pon vet po non malom super pan birta mong tung pansana Madam aprangsi kadogowe Karbiang long ada tuhan isi birta keme adimen long sonin jai laben el sabso nilang mari tuhan na juniri bangla pulo nili asabso kulat cingku adim kulat amen ke ingjai hotel masinali tumpan isi hini birta keme do harso birta bangke number 1 bangke truck driver tuman anstame anam made ador kijun pensi ok anstame pacho kono ko ador lake ok an pensi harusi ajat ole tuisam harus pensi chupon loko lapen ala driver pustami jas tami da RC number bansa tikang nam pol pen kopia bus driver kopia auto mehentem da amen tikang nam pol pen te harusi ok anstame chupon loko lapen at ke chupon lo ji athanga bangala lo ka ok doji lang ok doji ore lang ok ka ok ek ok ore Karbiahan an kopi ma gacho ke labangke dolablo suppose karnu bahaji kalangdang kang moy henten labane dolablo nang humri ikha tapen ako nang system nang visit ikha pardon আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ dihina mo phipathot birta lomang thulo Mahamaya Constituency VDC Chairman Rajesh Tironpen Karbiang Long Autonomous Council EM Lunsing Tironapan Kachoro Lapin Kurwangthu Kapajara Birta Nun Hejong Phirangki Pen Birtang Pali
Mahamaya Constituency Arara Pharman Nonakimi Village Development Committee Rajasthiron Aphan Puthot Non Ningkan Pho Kapachari Ponthuji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Pen Arpu Kipi Ponajok VDC Chairman Rajasthiron Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Aphan Kachuru Lapen Kurwang Thupa Jersey Non Kewang Jilang Ningkan Pho Aphan Keklem Kedam Misen Pen Kachari Ponji Aphan Lamchak Chipi Pon Thod ako VDC chairman kideng pontu mate kaching honai EM Lunsing Teron Sar nang pipen non niliang ko Thod VDC chairman ada Mahamaya Arat pan kelang kolipan alang nilipan nang pipon lo lasin nili alang li pantaning samping lo athima alang li keklem kidam lada kedam tang ningkan fox tami misen laso joine nilitum katu kami Mahamaya Arat tami alang lipan punor angkop totai lo sontak taksi tim Karbi Anglong mate ke jalin pon akai mate di tumasar CM tuliram mo hangsar tami keklem kidam ke misen aja ni dak pedang an development ni di tumnong Mahamaya musita me jingthu tumnong lo Dela kidam tang lingkan pho kachari pon hot blok penavar sai ku pipi pon apen kitang ti andolang nang le chini pon oh labang ke la pulo je kecheng penle ni lila so VDC chairman ni panai pipon kali sitame 1.5 years la songbong jitu election aprang hai so por sini li pan VDC chairman nang pipon lo la sila songbong sitame ni tu an ke rada pan ke lang pon ja sai klem pon lo je hemso sitame nili period hot ke klem pon nang ji an sitame patang pon lo la pente angko olis pension bidwa pension ten danglok rongara da tumpan land development nane art canal embankment la puson ten danglok la pen community fishery la hui kadu be kubi rong ki pen danglok la jitu rong kaching thura sai anstami ni tum klem pon lo ke bol i bol jate pacetang hegji panon anke la pente lalo ini tumalong isia problem ke lalo private ka tumbang ke dokumen sa mokha si problem dupi Aadhaar card ajani pinang anamune ki hem system Aadhaar dinglu nong le datik la si hala so system ni litum ki damtang ho sita Aadhaar card jitu akijoy pen ki pa fill up jipan EM Lunsing Teron Sar la pen ni litum chingwai blocking pen chingwai pen ni litum along kem ta padulo mane rong sor pan akijoy pen mane la ke Aadhaar card pa khuli jipan athema kisuman chongda det kidubo katum ke Aadhaar card konai ni yong se apply pulote suri pharo ke thom pli lapson fisen de tik da sil hai tami tulong te ke tum kan ke nili tum sing wai si akijoy pen tami akuri lo la pen lason ta taksi angko non la bangso hapta sitami same langso blok andar long nili tum hola virwar long sitami lason sin nili tum kan sita padolo la pen patumi bangke mati khola long si khala dakarat tumpan Aadhaar card kumama kawe tumpan sitami akijoy pen Aadhaar card pakta la sinili betami choruk parpig lo alangli sitami EM Lunsing Teron Sar nili pan puthot VDC chairman ang piponopot la pente tim Karbi Anglong CM tuliar rong hangsar alangli kejalin kimisen ajaine nili sitami pini dak VDC apustami endunong lo alangli tum CM Sar la pen EM Lunsing Teron Sar ajaine Pini Karbi Frantam Berta ki Lapan Sakang Tompeklam Domi Thakmi Kurwang Thu